Salam. Selamat hari Minggu, jala selamat hari Paskama dihita saluhutna. Di minggu ta sadarion, patupa ibadah dohita ima parningota di hari hayon ni Tuhan Yesus. Paska na parjolo, marhite topik minggu, rapon Yesus di pahehe. Maras nirohama jala maria maau, ala rapon Yesus di pahehe au. Marolopolo maau puji guarmu nabadiai. Porsea dohita diasido tolong ni Tuhan alan ni halawaon nabinahenna umadok mauliate tu debata ala denggan ni pabahenanna tuhita. Tapuji Tuhan Tapuji Tuhan ta maredehita siabukwede nomor 26 ayat sada tolu dohot opat. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Aryondo na jinanion ya Jehovah. Batu naung binolokon ni akka pade bagas, ima gabe batu parsuhi. Pinamasani Jehovah doi, halonganga doi
anggo di matata. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho ala ditaluon hodo dosa do hamatean marhite-hite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala nihaheon mi, dang pola mabiar hami midah hamatean, ay hodo uluan nami, ruas mudo hami, di paucat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean Tuhan uluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Mari dehita siya bukede nomor 632 ayat sada. Patik ni debata di mingguta sadarion, parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus pas kana parjolo, dibuat sian Filipi bidudua ayat 12. Ope hamuna hina holongan, songot toktong ni pangoloyon muna na sailaon, unang holan jupa di hamuna ahu, lam songonima dina padao-dao ahu, mardongan biar dohot lomos ni roha, ulaon hamuma haluaon muna, ido sahatna, atong ramangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naubar tu patikmi. Amen. Kor na posobulung.
Tapuji Tuhata meredehita bukuede nomor 620 ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada bangasahon hati goran nami, na mangasahon na sinilham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, sesa madosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Baga-baga taringo Tuha sesaan ni dosa, isebe mangulahon akan na pinili ni debatado na mamitori, ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate, alay dada holan naung mulak mangulu do, jala disiamu ni debatado ibana mangodihon hita, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Cor ina gloria.
Maredehita siap buku de nomor 52 ayat sada. Hatani debata nagabe epistel di Minggu Pasca na parjolo sadarion tarsurat di Pesalmen bidu 110 mamuka sian ayat 14 sahatu ayat 20 sada tajahama na marsika sorin Jahoba do pargogoku dohot edeku jade gabe hatuaku ibana tibul situ tu do siamuni Jahoba do sibain hamonangan. Dan tagama mateau saya nama ngolu doau asahu pajojor aka pambaheni Jahoba. Nunga gogo tutu dipicang Jahoba ahu alai datung tuhamatean ahu di pasahat. Ukap hamu mah diau aka bahan ni hatiku asahu bomuti akai au mamuji Jahoba. Odo bahal di Jahoba bongotannya ka partigor doi sogot. Mandok melihat tema udiho alana diau siho jalan mencari hatuaku. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Kor inahana.
Tapuji Tuhata maredehita sya buku de nomor 633 ayat sada dohot ayat 5. Taha tidak ko mahaporsyaw tay songon nahay na tidak ko nidongata sa haporsyaon di sadok portibion rapma hitamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuan ni si Maria na gabe-gabe asya to di porbadia adorak sohau bubuan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panghuman silatus na matitar pajal di bana di hau pinorsila na tuat tubon watoru dulitanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosaning di sima ibana pai mamulak sogo tutanon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea di to di porbadia ngaluk sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia do dihasani dosa do dihatai nama dok mulak mangolu sogo daging dihalak na mate do dihangoluan na sorasuda. Amen. Kor lansia
Kata begema Horas madihita saluhutna. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Titing nama sa di Huriata ima di Minggu Paskah Parjolo sia April 2020. Topik di minggu ta Rapon Yesus di Pahehe. Tai pai hut ma ucahok kami. Angka 2.1 Sermon Koordinasi Parhalado. Sermon Koordinasi Parhalado akan dilaksanakan pada hari Selasa 11 April 2023 masuk pukul 17 WIB. Kemudian angka 2.2 Sermon Week kategorial. Sermon kategorial dan week dari tanggal 10 April sampai dengan 14 April 2023 berjalan seperti biasa. Dimohon agar jemaat mengikuti sermon tersebut. Selanjutnya kami akan bacakan sermon di tiap week. Hari Rabu tanggal 12 April 2023 mulai pukul 19 WIB di week 2 di rumah keluarga N. Panjaitan Boru Siahaan, alamat Gang Ramsom nomor 93 Cimahi. Kemudian di week 4 di rumah keluarga Y. Lumban Raja Boru Simanjuntak, alamat Komplek Budi Asri Blok D nomor 4 Jalan Pesantren Cimahi. Selanjutnya di hari Rabu juga di week 6 di rumah keluarga TM Sianturi M. Boru Sinulingga beralamat di Perum Binakarya 2A 74 RT 0319 Gunung Bentang Jaya Mekar Padalarang. Kemudian hari Rabu week 8 di rumah keluarga R. Panjaitan R. Boru Sitompul beralamat di Kampung Ki Hapit Barat Jalan Pendidikan Cimahi. Selanjutnya sermon week pada hari Kamis 13 April 2023 mulai pukul 19 WIB. Di week 1 di rumah keluarga besar Nyonya D. Sinaga S. Bormanalu, alamat Jalan Jenderal Sudirman, Basis. Kemudian hari Kamis juga di week 3 di rumah keluarga S. Nenggolan MPD Sintua LR Boru Sinaga SKM Jalan Pojok Utara Cimahi. Selanjutnya week 5 di rumah keluarga Sintua JH Huta Gaul Boru Pardede beralamat di Perum Permana Indah Jalan Bangbara nomor 77. Kemudian di week 7 di rumah keluarga JA Purba M. Boru Simanjuntak beralamat di Geraha Bukit Raya 3, Blok F5 nomor 10. Selanjutnya di hari Kamis juga di week 9 di rumah keluarga Nyonya Siahaan Boru Tampu Bolon beralamat di Komplek Taman Firdaus Blok E nomor 96 Paku Haji. Kemudian angka 3.2 Persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 9 April 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan April 2023. Marilah kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Kemudian pemberitahuan angka 5.1 Kebaktian Paskah atau kebangkitan Tuhan Yesus. A. Buha-buha ijuk atau subuh. Pada hari Minggu 9 April 2023, gereja kita telah melaksanakan kebaktian buha-buha ijuk atau kebaktian subuh tadi pagi pukul 5 WIB bertempat di gereja kita ini. Kemudian Paskah pertama. Pada hari Minggu 9 April 2023 hari ini adalah Paskah pertama. Kebaktian pagi masuk pukul 7.30 WIB dan kebaktian siang masuk pukul 10.30 WIB. Selanjutnya Paskah kedua. Besok pada hari Senin 10 April 2023, gereja kita akan melaksanakan kebaktian Paskah kedua masuk pada pukul 19 WIB atau pukul 7 malam hanya sekali kebaktian. Selanjutnya kebaktian sore. Sehubungan dengan perayaan Paskah pertama, maka kebaktian sore hari ini tanggal 9 April 2023 ditiadakan
Jemaat beribadah di kebaktian pagi dan kebaktian siang. Berikutnya angka 5.2 kegiatan sekolah minggu. Sekolah minggu gereja kita telah melaksanakan kegiatan pasca sekolah minggu pada hari ini Minggu 9 April 2023, yaitu pukul 7.30 WIB tadi bertempat di gedung sekolah minggu. Adapun kegiatannya selain kebaktian ada persembahan pujian, aneka lomba dan pembagian bingkisan. Kemudian kebaktian padang sekolah minggu kita akan dilaksanakan Minggu 16 April 2023 mulai pukul 7.30 WIB sampai selesai bertempat di Pandiga Education Sports Cimahi. Kegiatannya berupa kebaktian, games, pembagian hadiah lomba, berenang dan lain-lain. Dress code, seragam hijau kuning Army sekolah minggu. Bagi anak sekolah minggu yang akan mengikuti kebaktian padang harus mendaftarkan diri ke guru sekolah minggu. Selanjutnya angka 5.3. Hasil bazar punguan KOR Ina Deborah. Punguan KOR Ina Deborah telah memberikan sumbangan kepada pembangunan hasil bazar sebesar 4 juta rupiah. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada punguan KOR Ina Deborah. Terakhir angka 5.4. Laporan keuangan huriah dan pembangunan. Laporan keuangan huriah dan pembangunan untuk periode tanggal 1 sampai dengan 7 April 2023 akan dilaporkan pada minggu depan, Minggu 16 April 2023. Berhubung karena bendahara huriah kita, Inang Sintua R. Boru Samosir izin pulang ke Bonapa Sogit karena ada keluarga yang meninggal. Demikianlah warta jemaat hari ini. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom. Shalom. Berkati kita. Shalom. Shalom. Tapuji Tuhata maredeita siap bukwede nomor 627 ayat sada doho turutna huhutma tapasahat peliata pelian sada dohot sadabe. Haleluya,
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima maramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Ari Paskama dihita saluhutna. Songoni nang akaruas nami manang simpatisan na madohoti ibadah Paskah di live streaming hupasat tami matuhamuna. Selamat Ari Paskah. Dihita na marpungu di bagacoro na pinarbadiaan on hatani tu hatta di bagasatikyon imana tersurat di Kolose bidutolu tabuka mabibilta Kolose bidutolu mamuka maisan ayat sada sahatu ayat 4 marsika soring mahita majaha asa molo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus jalahi hamuma aka nadigijang ay disido Kristus hudul di siamuni debata. Ay nunga mate hamu jalahami jalabunido ngolumuna rapon Kristus di bagasa debata. Hanguluatai disima gabe patar nang hamur rap. Iya. Naposobulung boleh dibaca enggak bahasa Indonesia ya? Semua dulu Naposobulung Kolose 3 ayat 1 sampai dengan ayat 4. Ada kan? Coba dulu saudara baca Kolose 3 ayat 1 sampai dengan ayat 4. Naposobulung semua. Ima saatna. Hurini tu hatta molo saotik jo manang sepintah jo tataringoti taringot tu Ari Paskah. Ahado Ari Paskah. Apa itu hari Paskah? Dan dari mana sebenarnya etimologi manang asal usul daripada kata Paskah? Moloborhat duhita sian padan narobi bahwa hata Paskah on sasitong na amang dotamu na kainang nang akana posobulung. Hata Paskah marharoruan doi sian hata Pesak lapatan na nunga di salpuhon nunga di boluson. Na marbot cirdo sasitong na hata Paskah manang hata Pesak on na marlapatan na kiningan nunga di salpuhon nunga di bolucon na marbot cirdo sasitong na on ima ditiki rosada paretani debata ima diuhuman na pinasahat ni debata tu halak Mesir. Adong dokan beberapa item uhuman ni debata tu halak Mesir jalana parpuri na taboto ima anak sulung mati. Sasitong na sanido marbocir hata Pesak manang hata Paskah. Allah memang di bagasan hata Pesak manang hata Paskai adong sada paret tani
debata tu bangsa Israel ima asa di sahapon nasida mudarni biru-biru di tohang jabuni nasida. Jadi molonunga di sahapon bangsa Israel mudarni biru-biru tu tohang bagas ni nasida uju di Mesir dope nasida boy ma boluson ni Jahoba jabui jala maluama bangsa Israel sian uhum hamagoan i. Alai tutu molo so di patupa manang na so di sahapon nasida mudarni biru-biru tutohang ni jabuni nasida disima terjadi berarti ini adalah orang Mesir ini harus dihukum. Jalalas disima tarida pamunuon ni debata tubuha baju ni anak ni halak Mesir i. Sanido sasitongna marharoroan i. Itu benar bolo di konsep perjanjian lama, di konsep ni perjanjian lama bahwa hata pasca di tonga-tonga ni konsep perjanjian lama ima barita haluau na pinatupa ni Jahoba tu tonga-tonga ni bangsa Israel jala paskai paingoton nasida ala ni huaso ni debata naboi paluahon nasida di Mesir. Ido lasni rohani nasida di Mesir uju nang borhat manasida sian Mesir alani hatakangon ni Raja Parau itu banagabe terjadi anak sulung mati. Anggo anak sulung ni bangsa Israel dang adong namate. Masuk mahitamu seng tu perjanjian baru. Tu pemahaman perjanjian baru. Ahado pasca menurut konsep perjanjian baru manang padan nai baru on. Pasca ima ari haheon ni Tuhan Yesus. Ima ari haheon ni Tuhan Yesus. Uban na diguari pe pasca ima ala namarningot dohita ari hahehion ni Tuhan Yesus Kristus jalanunga di taluhon Yesus hamatean ing disalpuhon ibana disalpuhon huasoni hamatean ing imana kiningan marhite hahehion ni Yesus di palua debata jolma pardosai sian hamatean tu hanguluan. Alani ido amang inang nang hita sude namarpungu di bagasa tikion. Pesta Paskah imasada peristiwa na sangat sentral. Ari Paskah imasada peristiwa na manotuhon ngoluta di perdalanan ni Portibion. Alanido hatani Apostel Paulus natar surat di sada Korintus 15 ayat 14. Ise mahamu inahan na nama boto isini sada Korintus 15 ayat 14. Anon hu traktir piham mangalang bigomak. Doko kamu majinahan na. Boa Gloria sada Korintus 15 ayat 14 manang nahat Indonesia petahowek kamu ba Gloria ba maka anggoy nahanong nga ubanon nga gudang ubanina sida nga lupa-lupa ingot ya boa Gloria boa na po sobulong 1 Korintus 15 ayat 14 boa lansia
100 untuk lansia. Tepuk tangan coba. Baido dah. Kelas doroha tunai tua-tua ni bahkan berarti tajir dope tong mulu lansia kape paringotan ni nasida ya. Dalam bahasa Indonesia memang dikatakan 1 Korintus 15 ayat 14, andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaanmu. Ai anggo sohehe Kristus yang aka namate. Rumarma jami tanami las rumarma nang hapor siaun muna. Lapatan na di si hamuna kadongan kalau pasca tidak terjadi badang adong lapatata martangi yang dah. Kalau pasca tidak terjadi badang adong lapatata marminggu. Kalau pasca tidak terjadi badang adong lapatata pertanyaan. Bahasa songoni Allah Kristus nong matei dan mungkin mabege tanyata. Barang orang lapatan na hita say majahatani debata aina ay nga mate Kristus dang merlaku bei. Ala ni ido sada titik sentral haporsiaw ni hala Kristen bukan di Natal. Dang di Natal sutuk salah persepsi hita. Tetapi di mana titik sentral daripada iman orang Kristen? Di Paskado sasitongna ala di sido di Paboa bahwa pesta Paskai ima pesta hamonangan ni haporsiaw ni hala Kristen dui ala Kristus namatei nunga ditaluhon ibana sorop ni dosa jalamonang ibana manaluhon hamateani di ari patuluhon. Hamunak kadongan sa porsyaon di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus hahihian di Kristusi ido banagabe sa dalan haluaw taduing jala Kristus do manguluhon nguluta satu bagasa tikyon. Ise hamuna akka manami do tinanami na madapot akka we anak kidingan sian akka si solhota manang sian akka todokta manang sian akka tuturta manang sian akka leleta na mangirim hata Paska manang kepanjangan ni Paska adong sian lansia ama pagajak ko Paska ina hana pagajak kon hata Paskaido sudah pula maoli NHKBP ina Gloria ruas daku traktir hamon no manglang bigomak isubot hamu pagajak kon hata Paska pasti aku selamat karena Allahku mati. Pasti aku selamat karena Allahku hidup. Odolas ni rohata amang inang. Odo sukacitata. Odo haheheota di bagasan obason. Balas doro hada di bagasan tikyon torop akaparkur. Ya. Jadi memang ikon dohonot tado huria HKBP memang huria namarede do ala ni idora di bagasa tikyon ala ari hahihiud don dengad do memang hita sude akaruas di huria patupahon edekor dada holan akka inahanna Gloria Deborah dohot akka punga paropuan dohot lansia dohot naposo bulung marede di wek taipe perlu do paheheota paredeon amen itu sada keunggulan di huria HKBP bahwa huria HKBP adalah gereja bernyanyi karena apa? Karena
pasti aku selamat karena Allahku hidup. Jalai do nak kiningan aka tema-tema ni korni aka mata lansia dot ina lansia ina hana ina gloria dot NHKBP ate. Masai sudah masai tabu hirana di banua gijang nakikurasa. Bah jago-jago nai hapia karwas namion namar kurun ina ruaku. Roma museng naposo bulung sonang di paradiso. Ido kan naposo bulung ya. Itu karangan pendeta Silitonga itu, Pensilwali namanya dalam bahasa Bataknya. Aku masih ingat benar bahwa itu judulnya Sonang di Paradiso. Roma museng nak keningan ajakan di ina Gloria beta tapuji debata romuseng ajakan ni inahana ya tapuji ma debata ainu ngatalu hamatean romuseng ma korlansia ba alani edeni naposo bulungi nakingan tu paradiso sonang paradiso malungud do todikku tu surgo tu paradiso ima inganan ni nasonang ima hutani debata alanido hamunak kadongan sa porsyaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus odona tabereng di bagasa turpukta sadarion ahado turpukta di bagasan sadarion ima asa tajalahi ma nadigitjang asa tajalahima nadi gijang bada didokon asa tajalahi nadi gijang ala memang halak naung marpaska halak na hehe jala halak na mangolopon paska di bagasan ngoluna jala tadokon nakiningan bahwa paska itu adalah dasar daripada iman orang Kristen. Dia rahod duhita asa marlas ni roha alai dasa holan na marlas ni roha hita marningot ari hahihion ni tuhatai alai dipaingot duhita asa akana digijangima tajalahi jala taparohaon unang maaka nadi tanoon ay buhasa horoa toho hita berada di tanoon maringanan di tanoon alai ala naung raptar tanom dohita doho Tuhatta Yesus Kristus dinatar didi hita laos di bagasan ibana do muse rap hita di pahehe Kristusi di baheni amang do tamuna kainang dona poso bulung dada maride turpukon dada be margur tu akatahini portibio be hita ala itu dia nama dang tahini portibio be si jalhata manang si parohonota alaniaha didokot di bagasat turpukon ala memang dada portibio be nagabe tujuan ni ngoluta ala yahado banua gijangima pas nakiningan naidokon ni naposo bulung dohot lansiai parai deso ya jala dikaiton nasida dohot tamuna ina gloria dohot inahanna do tutur pukta sadarion alai hamuna kadongan atik pe surgoi nagabe tujuan ni ngoluta dang nama dok gabe sorikot be parrohawonota manang narado tata akka naditanoon manang gabe pasobot taulau tasigano pari tangi maksudna dungi holan na martanyangi hita dang diula kaulaon na dangi maksudna
alai molo didokon sai tu banua gijangima manangna nadi gijangima parohao kamu maksudna disi asahita akan naung mames tahun pasca di bagasa tikion asa taingot ma bahwa marhite padidiot tai HP molo tajano dijabu di buku Roma onom ayat 4 nungarap sakabona hita rap dohot Kristus di tanomanna dohot di hamatianna lasongoni nang di haheheon nai iro maksudna disi sasai tubanua gijangima manang nadi gijangima tajalahi jala taparuhaon unang ma akka nadi tanoon alanido molo di goarna kiningan asasai tajalahi nadi gijanging jala unang holan nadi tanoon ninna marhite pesta paskaon diajari duhita bahwa halak nama mestahon pasca ngoluna ikondo di paibaru marhite Kristus naung heheing jalai kon fokus mahita pahobarhon nasa ngoluta nasa sakapta nasa ulauta nasa naadong dihita fokus mahita tulomoni rohani debata jala idorana kiningan bana di patu paseksi parpuan ya bajar di bagasa tikion sada si halas sonot tadiwi abang dota muna kainang bolo berperan aka punguan kur patu paon bajar berarti hehedo parto dioni nasida hehedo parto di ota hehedo parto dioni naposo bulung hehedo parto dioni aka punguan seksi lansia Gloria Deborah nang aka eksaudi doho Joshua dohot korniwek nadong nuaing dihita di sino dipatari dahon bahwa hehedo saluhutna aka parto diota alanya anak kiningan pasti aku selamat karena Allahku adalah Allah yang hidup on masa ada godang ni paskai asa gabe jolma nai di pai baru mahita asa gabe jolma nasai toktong mahita majalahi aka nadigijangan unang holan terfokus sita naditonga-tonga ni portibion unang holan na terfokus so tu aka pergumulani moru umurmu amang moru umurmu inang unang holan na terfokus so tu pergumulan ni aka gelengmu moru umurmu alai tetaplah sukacita seperti ajakan pasca ini dan juga naposo bulung molotung pedangadong dope ulaonmu unang pala pas stresu unang pola papikirhu gabe mor semangatmu tetapi melalui pasca ini kita diajak mari kita bangkit bahwa masa depan kita masih panjang bahwa masa depan kita adalah masa depan yang penuh dengan gemilang yang penuh dengan masa depan yang lebih baik karena kita tahu bahwa hari esok akan lebih baik daripada hari ini. Atong hamuna kadongan sapur siauta tada nilasni rohata mames taon ari hahioni tuhata Yesus Kristus lam hehema nang semangata. Hehema hita semangat mahwa mang inang. Semangatlah naposo bulung. Molo na tabereng di kitab Injil-Injil Matius, Markus, Lukas, dosi Yohanes bahwa barita na parjolo sahali taringo tuhayon ni Jesus. Tui sedo tahe di pabotohon. Tua kama do dang binoto tu dia kama na tikinikan.
merteburi dohoro akamain akasisian ni Jesusi mangirput nasida mabiar halayang go parupuan to akaparupuan isedo tahe naro tu tanoman ni Jesusi guari parupuan ni si Maria Magdalena dot Maria Jakobus ate do akaparupuan na asing semangat donasida donasida mereka tidak cemas mereka tidak takut alayang go pamikiran ni nasida sa sitongna bahwa molonunga mate Yesus mate mak saliling ni liling na iro pak pamikiran ni nasida jalamedo memang haporsian ni nasida hati hai lupa do nasida padohan ni Yesus bahwa di hari patoluhon hehedo ibana sian tanoman lupa akasisiani lupa aka parpuani iro banaga berona sida pasato rempa-rempa HP dangarong be disi Yesus nunga hehe sian tanoman. Nah, terharu do nasida. Terharu na di dia. Adong kesedihanna alai adong dicampur dengan sukacita. Jala pitor barua do nasida dung dibege nunga hehe Yesusi. Hohom do akaparupuani itur dilujung do akasisian ni Yesus di pabotohod do naung hehe Tuhata Yesus Kristus songonima nang hita di bagasa tikyon hehe mahita di bagasan parngolot taon di bagasan hayeo ni semangat mahita molotung hurang pe aka padapotata di bagasa tikyon semangatlah molotung hurang laku pe tiga tak di bagasa tikyon tetap hita semangat molo hirana hurang pajapalan nalomak di bagasa tikyon ita dapot tetap ma semangat tetap ma hehe hita ala nyaha ala Kristus naung hehe nung mangolu ibana makokop hita asa rapsakabona hita di Banua Gijang ima di Paradiso nagabi sihirimon ni todita tu ari nanang roon. Selamat Paskah Tuhan Yesus memberkati. Amin. Moliate mali Tuhan di pasa rohanami tuho nunga hubege hami hatam na badiyay na mangodolhon tuhami asa unang holan na di tanoon hujalahi hami alay tu gijang matutu say hujalahi hami imali Tuhan di bagasan tikyon nung di pamonang ho hami ali Tuhan jalarong sada pakirimon na mangulu di bagasan Kristus Yesus marhite Roma 6 ayat 4 nung ngarap sa kabona hami marhite baptisan marhite padidion asa rapsa kabona mahami di hahihiyon mo ali Tuhan ido nagabi si halasonon nami di bagasa tikyon Tuhan di bagasan obason lampahehema lampahichat maaka na posobulong nangaka ama ina nangaka remaja nangaka sikolaminggo nangaka lansia di bagasa tikyon lampahichat ma partodyon nami majalahi na di Banua Gijangi ali Tuhan jala unang holan hujalahi hami na di tanoon asa toktong di bohaliho hami marhite toddemi marhite hatam na badiyai songoni matutu akka pelean nang hupasahatami di bagasan na samingguon baik pelean tuhuria dohot tu pembangunan ali Tuhan say homa na masu-masu salut na ruas di huriam jala say tabay di akar ruas di huriami pasu-pasu na marlopit gadda songonima ali Tuhan akar ruas ni huriam
na marsahit di bagasa tikyon pamalu ma nasida. Songoni ma ale Tuhan akaruas ni huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon ng ulang tahun pernikahan. Tabay gadyang ni umur, tabay silas ni roha. Jaladamem na sumurungima na jongjong dito nga tonga ni akaruas ni huria na marulang tahun pernikahan di bagasan mingguon. Pasu-pasu mahami saluhut na ali Tuhan. Hupuji jala pasang pamiho di bagasa Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku Deuteronom 35, onomras 35 ayat sada huhut mahita pasahato peliat bulanat tatu jolo dohot pelian tu kategorial paropuan hakabiping. Nang
jojong mahita saluhutna. Tatangyakan ma pelihat tahun tu ado pani debata. Ali debata amana mina di Banua Gijang hodo harorwani saluhut silelo nadenggan dotna saulibasa na mauliutus hupasa tami ma sianani lehon mi tuhami pelihan nami tuho say jalo may gabe wap nausus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhitete todim asalam tadahami godang ni silelon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha moliate maroha nami jala pujion nami ho ala naung ditubuoko hami padua halihon siag godang ni asini roham tupak kirimon na mangolu marhite-hite hahiheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate nung agabe si palua jala si pangolu anak midi hami jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, sihut tonon nami, na marlas ni roha dohami nuaing, marningot haheheon nai, nunga talu si bolisi, talu hamatean, ay nunga monak Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manogio kami siyan hamatean, tuhaheon sugut, alani iu bain hupangido hami, saya si maroham patogu mahaporsyon nami maniok barita naulii asaunang ganggu rohanami dinahubol sami hamatiani saya sungguli marohanami dot rohani dongan nami asarap hehe hami siap parohaon naburuki asa tarulah kami parange nai baru saya pasu-pasu mahuriam dot barita nauli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan apedem roha jala hehe siad dosana be say paposma roha nami makapursiay naong mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu say pasabam ma jala pamalum roha nami top pamaroha nayas dotod dinamarsi hohot di bagasa kami asa tarhajong joko kami nagpitor hami ala ni hatigora na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus say sungguli mapakirimon na mangolo di hami asa tarapul rohanami marningot akadungan nami naung jumolo nialapmi
Jala asa tarapur rohanami manansi taunon dihasyanganon. Saya puli ma akan namatean, nadangol, napogos, nasomarina, akan namabalu, dot akan namalungut tuban wagicang, marhite-hite, haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang, sa pinorbadia magwarmu, sa Roma harajanmu, sa saut malomo ni roham, di banwa tongon songo na di banwa gijang. Leon matuami sadarion hanguluas siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan mardosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasad dami, jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasar madamena tutodim. Amin. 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 Selamat Hari Paskah ma dihita salhuna.